Ko ani dadu song. Handsome, handsome, mama siko, sikla, sikla. Ani bwsa Doctor Thompson o kaiwi bwsajwk kwtal mankha, ani to bwsajwk kwrwi. Abono. Hingke ang bwsajwk mankha tabuk, aboni bagwi tongo. Guys, welcome back to my new vlog. Haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. So, tabuk hwnkhe ang tugui musui ready wngwi kaisa jaga thangnai tongo. Norok to ani thangnai vlog nukhuna, mamani wedding ni vlog, hwnkhe norok tabuk bo naiya kho hwnkhe naibaidi, like, share, subscribe khaibaidi tei comment khaibaidi. Hwnkhe tei norokni kunu mungsa question swngna muchung kha hwnkhe swngwi mano. Tei khe norok pogwi da tongbai 5K kakhai giveaway khaijaknai. Eko miya rignai kwtal paimani nokno ang phunukjakya kho. Omono se tabuk twlangwi wngwinani eko no naithoka naibaidi mo tabukni kwtal. Mo kisa uncommon kho. Mo khai pura jori bai mama eko, jori bai mang phano wngkha tangmorok bwthai rijak tai. Hinkhe ang bo nail polish phulna diga tini khai set to wngya, but kisa kisa wngkha matching wngla. Hinkhe mo kannai tini reception no. Hinkhe mo tak town o thangna kisa shopping khaigena manwi rok painani. Hinkhe nok naitongni borok no paisuk jora rignai se sukjaya kho. Tini hinkhe to reception ni phung tabuk khe to. Hinkhe amo se tamo kha ani mwkhango wansuk tini se, tini no reception, je dino program, adino kaham khe thanani, jesa jaga phano, jesa occasion o phano do thanani wngkha adino eko. Tamo khe phaibai uka oro kaisa, oro kaisa mono ang tak tamo khe hide khainai. Amo se kotorma kotorma sitra ma khe hanse lete peta tei bwrwi sitra khe hai rwkha. Hinkhe tak chwng town thanai tongo do. Wngkha reception to 12ta ni simi hinkhe kisa sarikha ni thanai. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe nahadi wngkha concealer rwui ne huina naima se tep se wngwi tongma se. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe tam sanai, town o thana nai tongo. Blouse do, niji blouse supnai ni nogo se blouse. Amtwi colour kwrwi kho ta miya rignai kwtal paitongmani, hinkhe blouse subui to kanwi thangmano, but sele u tini khai dorpra kapra khaina muchungya. Hinkhe tabuk town o thangnai, hinkhe kisa manwi rok paina ta, hinkhe nong naitongni vlog no paisa. Samung kalbari. Kisa phano wngjakliya, mwkhang bo chwrai. Ta kha nongkhorlaikha, ta thang tong. Tini hwnkhe ang nahari ko mic twi haino hwnmani pogwi haijakha, collar mic. Mane vlog khainani, dubbing khainani selero mar kheno vlog khaikha hwnkhe edit khaiphuru dubbing khainani mar khe selero, am bagwi ani vlog rok rwjakya mang thangbai. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe thangwi tongo koma bai. Town o thanglaigrana. Hwnkhe tamung tamung ya nokno phunukmani, nokno paisa doro nai. Nus nukliya brightness kom khaijak satung bagwi. Hwnkhe tak thalaigena. Tabuk hwnkhe eko chwng tom tom kaui nai thanglai tonglaikha, town o kisa kam nango, tamoni hwnkhe manwi rok ekta painani bagwi. Hwnkhe norok bwskango mo hai video nugui nai skip khai tei kebo ta thangbaidi, tamoni hwnkhe jeswk chini borokni patient bango aswkno success bo wngo heda, amo haino ani video bo. First o kisa details phunukma pore se ulo se interest phaio heda. Hwnkhe omoni pore hwnkhe chwng Bortola o thanglaikha, Bortola o thangwi lace nanani bagwi. Tamoni hwnkhe ang norokno sakha, puila o no ani blouse je art rignai paimani amo hai colour supjak kwrwi hwnkhe ang readymade pai se ah jaga lace thepasinai. Hwnkhe amoni pore khe Horkash o thangwi nai koi ekta manwi rok namaikha je nangmani blouse rok nakha, hwnkhe norok naitongdi vlog no pesak jora. Hwnkhe tamo sanai, tabuk hwnkhe to ang almost no mwkhang to ready paikha, but dress rok kanya kho. Hwnkhe dress hwnkhe eko ani miya paimani kwtal, omono no rignai kannai. Hwnkhe tini onek tamo wngkha, ang norokno story sai khwnarwna phano se somoi se kwrwi kha do. Tini se phung aisiri siri, phung aisiri siri bolte 9ta 10ta rok tamo khna, town o thangwi se normal blouse pai se ang design khainai, wngkha lace rok pai subui ma twlang so ang nokno phunuk rwano. Nong nai tongdi ani vlog no paisa jora, hwnkhe chwng tabuk thanglainai, tabuk hwnkhe 4ta tam tongkha, hwnkhe ma song parani haima bwla hwnkhe kisa dakti thangsinai. Nainai borokno bo malai rwnani nango hwnkhe ba. Nahadi ang norokno je pimple phunukmani bahai khe hide ma khaikha. Nahadi. Tobon se sijagwi tongsio. Bahai khe tini dino ang bo cherwi rijakha bo chwrai saimaliya. Hwnkhe tabuk ready wngna na norok nai tongdi vlog no paisok jora tamo tamo tini wng norokno jotono phunukgani. O rignai hinkhe ang omo kannai. Mo tabukni kisa kwtal model no hinwi mano. Omo hai amswk kanma nukya kho, omo uncommon kho. Jori bai rijakmo, hwnkhe iko ri kutuk kha mo. Bwthai hwnkhe blouse khe mo. Naidi do, ani blouse mo kwkrwi da, 150 taka damni normal blouse pai se. Ang miya horo se, mane miya sarigo se paimo, tini khan se kalbari, hwnkhe ang subna khe subui kan thangma khumo. But sep sele kabla, ang kisa dora duri, o koyek din belai kheno ang dora duri mankha hinwi subliya, hwnkhe o normal ni no pai se, hwnkhe omo hai khe bwskango khe lace rwkha, hwnkhe budukno subui nai iko, mo lorki thepogwi nai ri rwkha, hwnkhe tabuk ang omo, iko omo kanai ta, hwnkhe tabuk ready wngna kho, ready wngbai nokno phunukgo. Blouse kan paikha, mo no ang omo hai khe iko yak tugo mo hai khe rwui nai subui paikha. Subui nai hwnkhe tabuk ready wngbai nai nokno phunukgo. Earrings khe mo kankha. Bwtwi jani tong saimaliya. Black color ni pink. Hwnkhe norokno nukho na, ang kaham khe ani outfit rok phunuk manliya. Aro thangwi malaiyano, vlog no paisa rwnai tapokdi. Iko ani nail bo kwcham matching. Tabuk hwnkhe chwng thanglai tonglaikha, omo kha ani yong kotor bai ani buma, ani ma, o pink colour kinani abo hwnkha ma. Hwnkhe tabuk chwng thanglai tonglaio, norokno sogwi nai phunukgano. Tabuk hwnkhe sok pailaikha, sok painai tabuk habwi tongo. Hwnkhe habwi tamung wngya norokno phunukgano, norok nai tongdi ani vlog no paisak jora. Kwlaijak yango. Ai, dada, hai khe doro. Chwla kaham iko. Tini khe reception na, dadu? Reception. Ang tini khub tongjak kha. Oh. Ani bwsa Doctor Thompson o kaiwi bwsajwk kwtal mankha, ani to bwsajwk kwrwi. Abono. Hwnkhe ang bwsajwk mankha tabuk, aboni bagwi tongjak kha. Busuk rok bai bo anondo ma khaikha. Mairok chana age mwsalaiyano, mai chabai bo mwsalaiyano, tongthoklaiyano, busuk rok naithok naithok twiwi, age mwsalaiyano ta. Dadu bo wahano pajama kanjak naithok sukha to. He da dadu. Mwchang sukha dadu. Aja. Nwng mwchang kha ta. Oh, hai diba. Jamai kwtal. Mama. Video da khai. Hello. Famous wng thangsinai nwng nini vlog joto no rwjak Kalbari. Vlogging o se mo. Mami khai? Dress change khaina tamo. Oh, ako. Ani do. Mama. Bwrwi kaham hai khe. Ang thangsina se jana. Hai, nwng buphuru hai khe ba? Hai ko mai step khe. Tongor te hai, ma soi malai di. Haija. An nanu kusumo khai. Hai hindi nana. An vlogging o. Hai hindi. Hai. Sa saka saka de. Mo khai. Chwlani bini babu, dadu, mo khai. Ani mami ni bini baba, dadu, yang khai, nanu. Nanu. Momo nanu, momo nanu. Kan nana. Ei ko nwng camera o kai tongo, hai hindi. Yang sina hade ano se, camera o sina hade. Tam kalainai nini kal kaijaknai mama no khani tam kalainai. Ni thago na ani mukha ni na. O kai yong bai na. Bini yong chwlani Kalbari hayo ta bobo. Oro asugwi nai vlog khlai tongo. Ko yang tak to hor wngkha bwla light rok chwngri rwbaikha. Hinkhe oro saichung aswk ang vlog khai tongo. Hinkhe music rok ready khlai tongo. Hinkhe phaikha mai to chaya kho. Hinkhe tabuk hinkhe yang background khe to music rok ready khlai tonglaio. Tamni hinkhe chwng to dakti no phaikha, mane dakti means no kisa 4ta chwng phaimani 5ta rok tam khna hinkhe joto bai norokno to malai rwkha. Hinkhe kisa intro rok khai jotono no rwbaikha norokno sabaikha. Hinkhe ang tabuk hwnkha hinkhe kisa asugwi nai yang video tisai tongo iko naisiri norok decoration rok kuchuk thas khe khlaijak. Hinkhe norok tei ban vlog o nai tong nongo tei phunukgano. Hinkhe tabuk mama bai mami hinkhe to dress change khainani thangjak. Hinkhe borokni, borok khe tamni hinkhe borok afternoon ni simi 12ta ni simi borok phaijak oro hinkhe chwng to kisa leri haikha. Hinkhe amoni pore khe ang oro asugwi nai kisa rest khlai tongkha because tamni hinkhe phaima bo kisa yang yang ang to kok rok sawi gurugwi jotono no phunuk baikha hinkhe ba hinkhe tabuk hinkhe kisa asugwi nai ang o jaga o video tisai tongmani. Tamni hinkhe tam sanai background o music rijak, amoni bagwi ang tabuk dubbing khlai rwma tongkha. Hinkhe iko yang khai tabuk khe mama mami song dress change khai rwkha. Tabuk hinkhe ani mokol tola o je ang mascara phulmani amo kisa black wngma hai wngwi mane tam sanai mokol o kisa kosom kosom wngma hai wng tongo hinkhe ang thik khai tongmani. Hinkhe saichung no kisa ang vlog mane niji ni bo video khai tong tikha ta yango asugwi. Hinkhe tabuk se kisa kisa mane borok bangwi tongo. Hotel rogo hinkhe tongo amtwi no bwla he da. Hinkhe iko norokno yango chamung rok phunukgano yango hinkhe misti pan mai chabaikha hinkhe chanai. Tabuk norokno phunuk tongma da sabo sabo chabai sabai ni ang khopsa khopsa haino chao da. Hinkhe juice rok yango khai. Hinkhe nongo tei phunukgano nai tongdi. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe pakora chanai iko. Chicken pakora bo tongo, veg bo tongo, pork bo tongo. Hinkhe ang khe veg chana hinwi twi phaikha iko. Hinkhe tabuk chagrana. Hinkhe yang kha masong borok bo thanda nwnglai tonglaio. Hinkhe norok nai tongdi vlog no paisa jora. Tabuk hinkhe yango iko mama songni photo shoot rok choli tongo family bai. Joto family bai no picture capture khai narwgwi tongo ta, photo rok bujagwi tongo yango. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no teibo paisa jora. Hinkhe tamo wng wngya je wngmani abono nuknai norok bo. Hinkhe iko yango borok rok phai tongbaio tabuk. Horono kisa phaibaio hai ba yang gana town rogo hinkhe to jotono horono bisi bak nongkhorbaio. Hinkhe yango hinkhe dadu ni staff rok iko malai ri tonmani dadu ta. Hinkhe yang nana songbo. Hinkhe norok nai tongdi teibo vlog no paisa jora. Tabuk khai to borok rok tak sari bosto kisa bisik bo phaibai bla. Hinkhe mai to se kho. Norok vlog no paisa jora nai tongdi. Norok no tak je phunukma phunugwi tongnai. Ani mami koto bwrwi kaham mang tongkha. Do hai hini ta mami. Hai. Iko yang khai moi. Moi bo bwrwi kaham ma. Iko mami bai moi moro khe. Photo boja lage na chwng tabuk. Bato haiya. Bato. Ani dadu song. Handsome, handsome. Mama siko, sikla, sikla. Nahagadi do. Bai boro, bai, bai. Cute wngmani bo. Aswk khe nang tini. Mai cha nangla khatai. Tabuk hwnkhe eko yango jotono heli rok rwlainai, photo rok bujak lainai tonglaikha. Hinkhe norok nai tongdi, tabuk hwnkhe eko photo rok bujak lai jotono heli rwlainai tonglaio mami songno. Hinkhe tabuk hwnkhe eko masong mai si paijak hinkhe ba borok ma bo tabuk masong bo heli rwlainani tabuk thanglainai. Hinkhe norok nai tongdi. Tabuk hwnkhe eko chwng mai chanani haplai sinai, hinkhe eko mai chanani haplaikha, hinkhe tabuk khe eko mai chai tongo, hinkhe tam tam menu tong eko oro nukkhana norok nai naidi. Chakha, mai rok chabai nongkhorlaikha. Thanglaisini nogo, hor wngkha. Barini sokpainai, ri rok change khainai. Tai khai kisa rogwi ma tongrakha, yakung yak rok suinai, onek onek lengkha. Ang tini tam sanai thangkha, ja jigusthi rok bai kok samang, kok samang malai mangno. Aswk khe lengkha, tam sasinai. Ang takhon se makeup rok mwkhang rok sujaya kho. Lengmani bagwi hai kheno yakung yak suwi rogwi ma tongphaikha. Hwnkhe norok ani vlog no chajak kha hwnkhe like, share, subscribe khaina ta pokdi, tei khe video no naibaidi, hamjakmung rwbaidi nongni, tai khe nongni tamo swngmung tong jotono comment khaibaidi. Hinkhe tini ni vlog amswkno sinai, jotono no hor kaham, bye bye.